iha serku dijitalizasaun ida maka'as tebes. Saida mak ita-boot sira bele kontribui atu Konsellu Imprensa ne'e di'ak liután, mellora di'ak liután husi nia kompeténsia ne'ebé nia halo durante tinan 5 ba pasadu? Ba regulamentu sira ne'ebé iha, regulamentu rejistu ninian, regulamentu karteira profisionál, regulamentu ba prémiu, buat hirak ne'ebé ita sempre diskute malu iha liur. Mai ita fó hanoin ba malu para atu hetan mútua konkluzaun ida ba Konsellu Imprensa atu bele hadi'a fallansu sira ne'ebé iha. Ita mós atu halo sujestaun, rekomendasaun ruma ba governu. Saida mak governu halo atu apoiu ita? Iha ne'e ita-nia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha, orsida kalan, Señór Ministru mós sei mai atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, polítika ida-ne'e. Ita presiza diskute hamutuk sasán ne'e. Entaun, ami konvida ita-boot sira mai atu haree ba pontu haat ne'e, presiza ka lae ita-nia kóde étika ne'e mantein, ka presiza ita hadi'a iha atu bele adapta ba era ida agora. Ida-ne'e mak ita presiza atu halo diskusaun ohin tarde, ao mesmo tempo tanba ita mós tenke hein ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, viajen husi Dili mai, para atu ita halo diskusaun hamutuk. Ha'u hanoin ha'u-nia intervensaun badak mak ne'e, ha'u loke dada naruk para orsida sira oradór, Prezidente Konsellu Imprensa, Sekretáriu Estadu, sira hirak atu halo minutas ba ita-boot sira sujestaun, para depois hakerek saida de'it mak ita-boot sira atu propoin, atu hadi'a. Krítika bele krítika, maibé kontinua iha pensamentu ida. Koordenadór UNESCO.